Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, verðu, þá ætlum við að ræða kjaramálin. Viljómur Birgisson, formaður starfsgreinasambandsins og verkalýðsfélags Akraness. Velkominn. Herðu, þetta er svona saga sem að við hefur nú svo sem komið fram víða. Að þið lögðu fram eitthvað tilboð til SA og SA virtist líta vel á það og kynntu það stjórnvöldum og stjórnvöldum virtist líta vel á það. Það leitu átt og tímabilið því það að leysa vanda ríkisstjórnarinnar með því að, að færa henni eitthvað svona lausn sem að, að hún ófærum að finna sjálf. Svo sleiknaði uppbrúsu. Það þið náðu síðan saman aftur. Leit út fyrir að þið verið ná saman með SA. Búin að tala launaliðin eða hvaða krónutölu hækkun á að vera og hver prósetan þá fyrir ofan einhverja tiltegna uppeð. En allt brestur á forsetu ákvöðum, að þetta á að vera 4 ára samningur, þá verður að geir negla hann einhvern veginn niður, hvað gerist ef verðbólgan fer upp eða fer ekki niður, hvað gerist ef vextinir rjúka upp og þið ná ekki saman um það. Og skellir svolítið hurðum. Já, ég held að þessi rétta orði ef við höfum skellt aldrei hurðum einfallega vegna þess að við vorum búin að leggja alveg ómælda vinna á okkur við að ná þessu saman og við í breiðfylkingunni erum sammála þessi stóru megin markmið sem að lúta því að ganga hér frá kjarasamningin núna sem að getur verið svona vegvísir að því að verðbólga fari hér niður og vextir líka en við gerum okkur hins vegar alveg grein fyrir því að það ekki launafólk eitt sem þarf að axla slíka ábyrgð til að slíkt takist. Það eru fjölmargir aðrir utanleikjandi þættir sem hafa þar mikil áhrif. Og ekki bara það launafólk sem að þýra sem er fyrir, heldur þurfa aðrir samninga að vera í takti við þetta. Algjörlega, það liggur líka fyrir að við erum 93% af alþýðisambandinu og 73% af öllum vinnandi markaði, þannig að við erum alveg leiðandi hvað þetta varðar. En við sjáum að þegar við erum með stýrivexti 9,25% sjáum líka þegar við erum með verðbólgu hér í kringu 7% hverslegas óbóðslegar þjáningar okkar fólk að líða vegna bara þessara þátta sérstaklega sem lítur að vöxtum og bara sem dæmi að ef að við okkur tækist að nán hér niður vaxtastigi sem næmi svona 2,5% þá myndi það skila heimili sem með 33 miljónir einhverstar kringu 68.000 krónur ávinningi á mánuði Þetta sko á mánuði, þannig að hér erum gríðarlega stórar upphæðir að ræða, þannig að við áttum okkur á því að þetta gæti verið leið ásamt því sem að er gríðarlega mikilvægt sérstaklega fyrir lágtekjufólk að endurreisa hér tilfærslukerfin, endurreisa hér barnabæturnar sem að hafa beðið hnekki á liðnum árum og áratugum, ásamt því að lagfara hér líka húsnæðisbótakerfið og síðan erum við með kröfum að lagfara líka hér vaxtabótakerfið. Þetta eru allt þættir sem við vorum búin að stilla upp og stilla af. Þetta var pakki eitthvað starf kringu 24 miljardar eitthvað starf nála tíð. Sem að hefði stutt vel við þau markmið sem við erum að gera ásamt því sem að við höfum líka verið að vinna að fá sveitafélögin síðan með okkur í lið í því að draga tilbaka gjaldskrárhækkanir sérstaklega sem að lítur að barna og fjölskyldufólki og við höfum svo sem fengið vilyrði fyrir því þannig að það sem að við vorum búin að teikna upp í heildarpakka alltaf ég að leiða mér alveg að segja þegar allt er tekið saman liti bara nokkuð vel út sérstaklega fyrir sko lágtekjufólk og líka svona lærri millitekjufólk og reyndar alveg upp í millitekjufólk líka. Þannig að þetta var svona markmiði sem við höfðum og til þess að náðu þessu markmið þá gerðum okkur líka grein fyrir því að við þyrftum að gera langtímasamning, þyrftum að gera hér samning til 4 ára og það var svona eftir okkar upplýsingu svona eina kröfum stjórnvalda til þess að þau myndu koma myndalega að
þessu borði eins og þau gerðu að hluta til í lífskjærasamlingunum. Þau myndu kaupa sér fríð á vinnumarkaði. Já, það má alveg segja það og tryggja hér svona fyrirsjáleika og stöðuleika til lengri tíma litið. En á móti kemur að þegar við leggjum svona mikið á okkur sem fólki í því að ganga hér frá hófstiltu launahækkunum til að ná þessu markmið sem ég þuldi hér upprétt á þann að þá vorum við alveg samfærðið að við þyrftum síðan að hafa sterkar varnir gagnvart í ef aðrir hópar myndu síðan ekki taka þátt í því að gera það sama við getum talað bara aðildarfyrirtæki samtaka atvinnulífsins ef að þau myndu bara halda áfram að varpa sínum vanda úti í verðlagið svo þau hafa verið þekkt fyrir í gegnum tíðina að þá þyrftum við að vera með einhverja varnir. Ef að verðbólga færi ekki niður, vegna þess að fyrirtæki myndu bara hækka verð, hvað sem er. Nákvæmlega, og svo er náttúrulega bara samspil á milli verðbólgu og vaxta. Þetta er svona, þegar maður skoðar söguna aftur í tíman, þá getur við eiginlega bara heimfært þetta svona nokkurt veginn. Mér minnir að meðaldars verðbólga Íslandi sé einhverstari kringu 5% frá því svona síðustu 25 ára eða svo. Og meðaltal stýrivextir eru 6,75% þannig að þú getur eiginlega raunum verið svona bætt 1,75-2% món á verðbólgun á hverju tíma fyrir sig, þá sérðu hverju stýrivextirnir eru. Þannig að við höfum lagt áherslu á það, við viljum hafa hér einhvern svona útslátt að rofa til að verja okkar fólk ef að verðbólga fer yfir einhvern ákveðið mark eða vextir hafi ekki lækkað einhvern ákveðið gildi að þá geti kjarasamningur verið laus. Því að ef að það myndi gerast með þeim hætti, með við þau svona þau gildi sem við myndum vilja stilla þetta af, þá værum við í raun að vera að segja markmiðunum sem við stemdum að þeim hefur ekki verið náð. Þess vegna viljum við verja okkar fólk og það siti ekki eitt uppi með alla áhættuna og ábyrðina. Og þetta hefur því miður einhverja hluta vegna farið frekar illa fyrir brjóstið á samtökum atvinnulífsins því að þau forsendu ákvæði sem að þau hafa verið að bjóða okkur hafa verið að skortum skammti ef að þannig málið komast hafa verið, ég ætla bara að fá að nota orðið svona fróðu kent erfitt að henda reiður á það í raunum verið hvað þau meina með þessum forsendu ákvæðum, en þau voru alveg skýr lengi vel á því að einhvers konar útsláttar rofi uppsagnar ákvæði kæmi ekki til greina þeirra hálfu. Þannig ef að verðbólga færi yfir eitthvað tiltekin mörk, þá væri bara samninga lausir, það er ekki að krafa, og þau segja nei. Þau segja nei. Og þau sögum þetta. Fjórar ára samningur eða fjórar ára samningur. Já, og við bara bundin og síðan bara gerist einhver vjandin sem að við ráðum ekki við og þá situr bara fólk fast þarna eftir en fyrirtækin og aðrir aðilar spila sig þá bara stikkfrí og það er eitthvað sem við getum ekki undir nokkur kringustæðum hérna sætt okkur við því að þegar þú ert að leggja svona mikið að mörgum með því að búa til farveg með hófstiltum launahækkunum til þess að náðu þessu markmiðum þá verður að geta varið þitt fólk það er bara, og ég held að þú finnir vart þann Íslending sem að hefur ekki skilning á því að við séum uppi með slíka kröfu Síðan verið að tala að það sé verið að vega hér að sjálfstæði Seðlabankans með því að við erum með kröfum að vextir þurfi á fyrstu 15 mánuðunum ef ég mani þetta rétt að hafa lækkað 2,5% tatt eftir úr 9,25% niður í 6,75% og þarna hafa menn staðið upp á kössum og öskra hátt og skýrtum að þarna sé verið að vega sjálfstæði Seðlabankans. Ég segi nei, við erum ekki að vega sjálfstæði Seðlabankans, við erum fyrst og fremst að segja Seðlabankin er alveg sjálfstæðir í sínum aðgerðum, lögum samkvæmt. Við erum hins vegar að segja að til að Seðlabankin geti lækkavexti, þá þurfa allir að axla sína ábyrgð til þess að verðbólga fari hér niður og stýrivextir fylgi þar með. Við erum að verja bara okkar fólk fyrir því og setja svona gaffalinn á að allir spili með og taki þátt í þessu verkefni sem að skiptir gríðarlega miklu máli. Það er náttúrulega ekki þannig að Seðlabankin getur ef að verðbólga vex af einhverjum ástæðum, getur verið bara innflutt og ekkar vexti, þá bara gerir hann það. Það getur verið það leitti þess að samninga verið aftur lausir. Það er bara, þannig er það. Þannig er það og ég get alveg sko og hef, svo sem rætt að við samtök atvinnulífsins að
við erum alveg tilbúin til þess að skoða atriði sem að lúta því sem að svona ef að einhverir óvæntir atburðu myndi gerast eins og ég tek bara sér dæmi stríði í Evrópu eða heimsfaraldur og væri einhverir atburði sem að við hefðum engin sko tök á að bregðast við hvorki við né atvinnulífið að þá mætti alveg skoða það að vera með einhver buffer í því að setjast yfir það því að þá held ég bara að það yrði hvorki ávinningu fyrir launafólk né atvinnulífið að segja upp samningum yfir ykkur sem við hefðum ekki áhrif á ykkur svona ef að hútar sökkuða skipi já, og allir þurfa að sigla fyrir góður vinn og höfða og verðlagi Evrópu hækkar 5% Já, það má alveg skoða ykkur svona þætti en allt sem að við getum haft áhrif á hér innanlands það vill ég að sé alveg gerinelt niður að fólk sé hér tryggt fyrir því að allir taki þá Herðu, má ég aðeins fara yfir svona hugmyndina á bakvið þetta af því að orta svona fréttir og kemur svona ykkur átök og á milli ykkar og stundum svona einhverjar hérna, orð sem að falla en ég held að sé mikilvægt að hlustaður svona skilji hérna tilbúðið ykkar og það þannig að það verðbólga og það verður að vinna buga henni, hún óvinur allra Og þið komið fram og segið að við erum til í að hækka launin minna sem að flýta fyrir lækkun verðbólgunar gegn því og þá hefur við talað bara eins litla launahækkanir og mögulegt er. Þær eru fyrir neðan verðbólgumörkin, þannig að við erum að semja kjaraskerðingu og það fólk sem er með neðri mörkunum þolir það ekki og þess vegna viljum við bæta stuðningin við leigjendur, húsnæðiskaupendur, barnafólk sem fyrst og fremst fólki sem skuldar mest og með þyngstu byrðina út af börnum til þess að það sé hægt að alda launahækkunum svona lágum að verða að koma bætur á móti til að fólk það lífið af. Algjörlega, það stýst þetta. Það stýst þetta. Og samtök aðtölu sætt að taka þessu fagnandi því að þau þurfa að borga minna. Stjórnvöld fá í staðinn hérna minnkandi verðbólgu sem að, og það er að fara rök fyrir því að sveitafjölögin bara þetta sé nóbreyni fyrir þau því að þau skulda svo mikið að þetta mun lækka vaxtakostnaðin meira heldur en að þau þurfa að lækka sko leikskólagjöldin og þarfrændu götunum og það sama má ég að segja ríkið og ykkur fleiri. Sá sem að er ekki að græða þessu, að þá erum við komin að krónutölu hækkunin ykkar, hún stoppar ykkur staðar og byrjar að verða 3,75% eða 3,25 sem er náttúrulega undir verðbólgu mörgum. Þannig að þá er verið að segja við þá, það launafólk sem hefur það betra í samfélaginu, velsett launafólk, að nú ætlum við að vinna að buga verðbólgur næstu 4 árin og við verðum að gera ráð fyrir því að það sem að þið eru á góðum tekjum, að þið hafi þá svona skárri eignastöðu heldur en hinir fátakari og að þið takið þetta svolítið á kassan. Já, að hálfu leiti. Að hálfu leiti. Já, þú veist það er ekki að fá ykkur launahækkun. Og að hluta til eru milltekið fólki líka að fá þarna út úr tilfærslukerfunum. Það byrjar að tæma svona. Það byrjar að tæma, það eru þarna hlutir inni sem að, ef að þessu verður, sem að munur gagnast líka milltekið fólki, það lítur svo að skólamáltíum og annars líkt sem að hérna verður ekki tekið tengt, ef að þetta verður að veruleika. En ég held að það segir sig bara sjálft að þegar þú ert að fara í svona vegferð að þá eru það breiðarbökinni ef að þannig mori komast sem að þurfa að sætta sig við minni og tætti til minni og það er grundvallar atriði að menn átti svo þessu. Það er ekkit að sætta sig við minni launahækkanir. Það er ekkit að fá minni launahækkanir heldur en sko verkafólkið. Það er að fá minna í prósentutalið. Það er að fá sömu krónutöluna. Þú ert að fá 23.750 krónur og það er allir að fá hana. Algjörlega sko síðan verður skurðapunktinu 3,25% hjá þeir sem ekki taka launin til kauptökstum, en þó enginn fær minna heldur 23.750. Þannig að þeir eru að tala um að einhver sé að fá minna vegna þess að hann sé ekki að fá hlutfastlega meira heldur en einhver annar. Það bara ég kaupi það ekki vegna þess að ekkit okkar fer með prósentur út í búð, fæði börn sín með prósentum eða borga reikningarnir sína með prósentum, við borgum þetta allt með krónum.
Það enginn að fá minna. Millitekjufólk og hátekjufólk ekkert að hérna fá minna heldur en aðrir þótt að hlutfastlega séu það að fá minna. Því að ég hef lengi sagt að prósentur eru aflgjafi misskiptingar, óréttlætis og gerir ekkit annað en að auka ójöfnið í íslensku samfélagi. Þetta hef ég sagt. Fólkið í BHM og kennaðarsambandinu er bara ekki samanlega. Já, já. Og það segir að óréttlætið sé krónutöluhækkanum sem að sífell minka munin á gjaldfellir menntun í samfélaginu. Mér alveg nákvæmlega sama hvað BHM segir í þessum efnum. Þetta bara mín skoðun. Ég hérna veit hvað þarf til þess að geta framflýtt sér. Það eru bara íslenskar krónur svo þú þarf til þess. Þú gerir það ekki með hlutfallshækkunum eða prósentum. Þannig að ég blæs bara á þessi rök. Núna erum við bara í þessari stöðu og ef það einhverju hópar, hálauna hópar sem að telja sig ekki geta tekið við þessum smáurum sem við erum að semja handa í raun og veru lágtekjufólki og ætla sig síðan ekkit að taka þátt í því að vinna hér bug á verðbólgu og vöxtum og ætla sig að kasta hér spreki á verðbólgubálið og fýra aftur upp í því, þá verður þetta bara sama fólk að eiga það við sína samvisku. En þetta er einu. Að millitekjufólkið, herra millitekjufólkið, það mun gagnast því gríðarlega mikið ef að þetta verkefni tekst og við náum okkar markmiðum sem eru fólkinni því að nániði vöxtum, þar eru stóru tölurnar handa millitekjufólkinu. Með því að lækka nániði vöxtunum, því að yfirleitt það þannig að því ofar sem þú kemur upp í tekjustegan, að það skuldar meira. Og þá getur þetta orðin svona eldri og er kannski búin að gera já, já, ég er ekki að tala fólk sem er kannski orðið 55 ára eða þannig að eldra sko, þá voru það búið að ná niður kannski skuldastöðu sinni í sömu tilfellum, ekki öllum en svona venjulegt millitekju fólk sem að hérna er búið að fjárfesta sér í íbúð þá mun þessi leið ef hún heppnast að við náum hér niður vöxtum þá mun hún gagnast þeim gríðarlega að sjá lækkun vaxta. Já, þannig að hjón sem að samanlagt eru með kannski 2,5 milljón á mánuði og með að við svona hvað þannig fólk skuldar mikið að það mun fá hérna, meiri ávinning út úr þessu heldur en hjón sem eru saman með 1 milljón og skulda sem fá ekki svona skulda. Miklu meira, við skulum bara horfa að vaxtastíðið eins og er núna í dag með breytilegum vöxtum. Þú voru að tala hér sko óvertriði vextir eru yfir 10%. Þannig að hvert prósent skiptir gríðarlega miklu máli og ekki bara sko þetta skiptir ekki bara máli varðandi vextina. Því að þegar þú ert með verðtryggt lán og ert hér í 7% verðbólgu þá er þessi 7% bara leggjast ofan á höfustólinn hjá þér sem að er að rýra hjá þér eignarhlutin þannig að ef að verðbólgan dettur niður þá bara er höfustólinn að hækka mun minna hjá þér og eignamyndinu verður meiri. Þannig að það alveg sama á hvernig við lítum þetta. Við getum tekið leigjendur sem dæmi sem eru margir hverjir eru bara hér með verðtryggða leigusamninga. Tökum einfalt dæmi að þú ert með 8%. Og rúmlega það leiga hækkar meira heldur nefnum almennu verðlagi. Já, í sumu tilfellum er það þannig. Bara sagt upp reglulega og svo hækkar. Já, eins og já, almennu leigufélagi og þessu leigufélagi. En ef við tökum bara verðbólguna, ef þú ert að leiga 250 skrúnur og verðbólga er 8%, að þá er leigan að hækka um 20 skrúnur á mánuði eftir árið. Ef við náum verðbólgunni í 4%, þá er það 10 krónur. Það tettir því. Þá 10 krónur ávinningur af því að stuðla því að verðbólgan fari niður og til að sko vera með 10 krónur í ráðstöfunartekjur, þá þurfum við að semja 15.000. Þannig að það eru allski svona þættir sem að við erum að horfa á til að auka ráðstöfunartekjur okkar fólks með því að gera og fara þessa leið. Og þér finnst þetta eins og kallað er no-brainer. No-brainer. Já, það er eins og er sjónami sem koma hjá viðsemundum ykkar. Ríkisvaldið horfi líkla til þess að því að þeir þurfa svo að semja við restina af vinnumarkanum. Mun okkur takast það, sín reynslan það að okkur muni takast að halda samningunum sem er eftir að koma innan þessara marka. Því ef að þeir gera það ekki, þá má færa rök fyrir því að þá aukist verðbólgan og markmiðin ykkar náist ekki.
Þá mæta þau hópum sem að segja já, já, það má vel vera að, að verðbólgan sé mikill vágestur hérna og allir þurfa að taka á því en við erum hérna með gömul lofurð ykkar að jafna laun á milli markaða og við erum hérna með gömul lofurð ykkar að jafna mun á, á kvennastörfum og karlastörfum og, og þið eru hérna með óuppfyllt lofurð þar sem við sögðist að gera hitt og þetta þannig að fólk kemur með alls konar dóta samningunum í ríkisóti. Já, ef þú ætlar að jafna laun á milli markaða, þá þarf það að fara í hin áttina. Vegna þess að réttindi opinberra starfsmanna eru margfalt, betri heldur en nokkuð tíman á hinum almenna vinnumarkaði. Margfalt betri. Ég get nefnt bara nokkuð dæmi. Ég skal nefna 30 daga orlof. Þegar þú byrjar að vinna hjá hinu opinberra þá áttu rétt á 30 daga orlof eftir 12 mánuði. Það tekur því 10 ára að safna 30 daga orlof á hinum almenna vinnumarkaði. Ég get tekið veikindarétt. Við getum tekið uppsagnar, nei, hérna uppsagnarvend. Það ekki nánast hægt að segja upp opinberu starfsmanni. Það bara hægt að segja starfsmanni upp á hinum almenna vinnumarkaði bara ef að er rigning úti. Bara á nokkra skýringa. Það eru, launataxtarnir eru umtalsvert hærri hjá hinum opinberra heldur en á almenna vinnumarkaði. Þannig að ég hef aldrei skilið þessa umræðu þegar ég verið að tala að þurfa að jafna laun eins og opinbera við almennamarkaðin. Þetta er bara... En þetta er samt krafan sem er. Já, en hún er bara ekki sönn. En þá þarf ríkisvaldið þyrfti að horfa á það að við, hérna, við teljum okkur geta staðist svona hérna, kröfur í 4 ár til þess að haldi. Þetta er eitt og eitt starf hjá BHM einhvers staðar í ykkur stjórnunarstöðum á einum almenna vinnumarkaði sem við getum bent á eitthvað svona. En ég fullir það að 90% af opinberu starfsmönnum eru með réttindi sem eru mun betri heldur en gengur að gerist á einum almenna vinnumarkaði. Þetta er bara staðreynd, þetta þekki ég vegna þess að ég er að gera báða samninga. En kannski skiptir ekki öllu máli hvort að kröfunar eru réttmættar eða ekki. Þessar kröfur geta verið lagðar fram og það geta verið átök, ég meina flugufyrirstjórar geta loka landinu og, og hérna, ríkisvaldið eftir 5 vikna kennaraverkvall verður bara að beigja sig undir eitthvað, þannig það að leggja svona mat á það, hvernig mun restin af vinnumarkanum taka þessar stöðu. Það leikur alveg fyrir að sko, þetta er bara sjálfstæði réttu hvers þetta félags fyrir sig að semja kaup og kjör fyrir sína félagsmenn. Þann rétt getur enginn tekið af einum eða einum og hann getur bara beitt þeim tækjum og tólum sem hann hefur samkvæmt vinnulöggjöfinni og það er aldrei hægt að binda og múlbinda einhvern í slíku. Það er ekki hægt en hins vegar hefur sagan sýnt það bara í gegnum árin og áratugina og nánast alla kjarasamningsgerð sem hefur verið framkvæmt á íslensku vinnumarkaði að þegar að stór hluti vinnumarkaðarins er búin að ganga frá kjarasamningum að þá er það sú lína sem að gildir. Svona hefur þetta alla tíð verið. Ég hef margoft lent í því í gegnum tíðina, sérstaklega ég er í kringu 2010, 2014, 2015 að ég dró samningsumboð mitt tilbaka vegna þess að ég var óhress með alþýðusambandi á þeim tíma en ég þurfti bara alltaf að lúta í það í gras með það að þarna var bara vinnumarkaðin heilt sínum búin að ganga frá einhverju líni sem að maður komst bara ekkert upp. Og þú breytir því ekki nefn að þá mögulega með því að fara og vera tilbúin í 5, 6, 7 vikna verkvall. Eins og opinberir starfsmenn gerðu kannski 84 og það svona dæmi þetta. Það má vera en ég held að sko, það er oft bara mjög erfitt að brjótast út úr því þegar að stór hluti vinnumarkaðir sem búin að ganga frá einhverju ákveðinu línu. Það er bara, það er nánast nánast útiloka nema með einhverju smámunum. Ríkisvaldið þarf að hugsa þetta. Síðan erum við með SA og einhver tímapunkti sem að þeir reyndar gáttu síðan leist að þá hrukku þau frá með hérna, hugmyndinu um hérna, launaskrið að samningarnir ykkar myndu og þá ég meina að maður geti orðað sem svona vilji minn, það er ekki þannig að laun hækki bara eftir því sem að þú semur sko. Það er hérna vinnumarkaður sem er lifandi og það er vöntun og starfsfólki og það verður launaþrýstingur og ef að við gerum svona samninga þá mun það ekki verða hérna 3,75% miklu nærði að vera bara 5,5% og þau voru efins um þetta en það var verið það kynnt í að það getur orðið einhver svona launaskrift. Þetta er ágætt að þú nefnir þetta. Ég er búin að vera í þessu 20 ár og ég hef aldrei heyrt að við samningsborðið áður að
að þeir eru nánast geð krafa á mann að bera ábyrð á okkur launaskriði sem að verður á meðal fyrirtækja. Ræstingakonan ég að bera ábyrð á launahækkun fjármálastjórans. Ég skal bara fúslega viðkynna að ég hef aldrei heyrt þetta áður og grundvallaratriði þessu að verka fólk á hinum almenna vinnumarkaði sem tekur launu til kauptökstum að 99,9% þessa fólks nýtur aldrei launaskriðs, aldrei nokkuð tíman. Þetta fólk bara reyðir sig á að þegar að við erum að semja, það eru raunum veru eina tækifæri sem þetta fólk hefur til að bæta kjör sín, síðan eru hópar út í íslensku samfélagi sem að eru að njóta launaskriðs, við getum tekið iðnaðamenn sem dæmi að hluta til bara vegna þess að þeir eru mikið þensla á meðal iðnaðamanna, vantar pípara, vantar rafvirkja, vantar bara... Matreiðslumenn í ferðamanna, gríðalegur launaskrið þar. Líka og meðal hérna verslunumanna, sérst í skrifstofufólks, það sem er með virkilega góðan skrifstofumann, færan, þá bara slegist hann, þá getur hann gert hinar ýmsu kröfur, en hjá bara venjulegu verkafólki, þá mælist þetta ekki. Þetta er ekki launaskrið þarna og þetta er eitt af því sem við munum og ég hef rætt að við Sólveig Önnu, við þurfum að ávarpa þetta sérstaklega starfskunnasambandið og Efling að tryggja okkar fólki það ef að verður hér launaskrið á íslensku vinnumarkaði þá þurfum við að verja okkar fólk fyrir því að við njótum þá ávinnings af því ef að aðrir hópar ætla síðan að taka meira heldur það sem við erum að semja. Erum við með kröfur það núna? Já, já, við. Þannig ef að launaskriði verður 5% þess við segja, þá getur þið gert kröfu tökum bara einfalt dæmi að kauptástöðnir okkar eru að hækka 5,9%. Að ef að launaskriði er meiri 5,9%, þá kemur einhvers konar viðbót ofan að taxtana. Þetta var gert í lífskjærasamningnum, en munurinn á lífskjærasamningnum og þessu sem við erum að gera núna það að þá var voru kauptaxtarnir töluvert lærri þannig að við vorum að setja krónutölurnar ofan á þá að prósentan varð mjög háskiluru þannig að þurfti töluvert mikið launaskrið til þess að myndi kóvera hækkunna sem að varða kauptaxtarnum hjá okkur en núna þetta 5,9% og það má alveg segja mér að launaskrið gæti orðið yfir 5,9% maður hefur bara ekki hugmynduð það Það sem að valda launaskrið á íslensku vinnumarkaði núna þessi gríðarlega þensla, sérstaklega sem í ferðaþjónustunni, þar sem að vera að flytja hér inn 20.000 manns til að vinna í ferðaþjónustunni. Þegar ferðaþjónustan er að þennjast hún út eins og hún hefur gert á síðast ári, þá kallar það líka á byggingamarkaðu þennst út samhliða vegna þess að einhver stað verður þetta fólk að búa og það kallar á þenslu þar og þá myndast þessi spenna hjá iðnaðarmönnum Já, byggingar hérna innaðmennum í byggingarinnað og svo framvegis. En við þurfum bara að tryggja það og ég vil alveg klárlega að við verðum varin fyrir því að ef að launaskrið verðum meira að þá sé láttekju fólki sem á kauptökstunum varið með einhverjum hætti. Varið þá með því að þau fáið automatist samlinga verið lausir eða þið getið eftir viðræðu við þessa sagt samlingunum lausir. Já, raunum verið villi bara þetta sem skrifað inn í textan eins og gert var í lístjæra samlingunum og það var bara töluleg við mig að þá vitum við hvað kauptöstandir að hækum ef að launaskriði verður meira þá gefum bara viðbót ofan á textan. Ok, þá erum við komin að hérna þessum viðmiðunum og það hérna ef að verðbólga fyrir hérna verður ekki í takt við hérna það sem eru forsendur samningana með einhverjum svona buffer og kannski svona innan einhvers tíma þannig að þau verður ekki automati sagt upp af því að verðbólgan skust þarna upp einhver daginn af því að hækkaði flugfargjöld eða guðmjöld og hvað. Það er þetta með launaskriðið og það er með vextina. Hvað er það af þessu þrennu sem að stendur helst í þessa? Það eru vextirnir. Það eru fyrst og fremst þeir sem að stendur í þeim. Við erum núna með kröfum að í mass á næsta ári að ef að verðbólga verður 7% eða meira þá séu samningandi lausir og ef að stýrivextir hafa ekki lækkað meira heldur 2,5% verður komin í 6,75%. Og þetta stendur bara illilega í þeim að samþykja þetta og ef að fórsendur eru ef að þessi markmiðum var ekki náð þarna fyrsta maður þá kemur saman fórsendur efnd sem að myndi ræða saman og síðan vorum við að tala að frá fyrsta maður til fyrsta júní að þá yrði svona hálgjur uppsagnar
tími á þessu ákvæði og 1. júní yrðu samninga lausir. Mm. Þannig að það mætti eða segja að á frá 1. mars til 1. júní að þá hefðu aðilar tækifæri til að bregðast við. Meðal annars til þess að reyna ná verðbólgun niður á þessu tíma og jafnvel Seðlabankinn að lækka vexti. Hvað eru margir vaxta ákvörðan dagar á þessu tímabili? Við vorum nú búin að stilla þetta dálítið að það er í mars og það er í maí sem að eru hérna vaxta ákvörðan dagar. Við vorum með dagsetningar á því. Þannig að Seðlabankinn hefur þá eina vaxta ákvörðan til þess að leiðrétta þetta? Já, eina eða tvær ef ég man þetta rétt. Þannig að við vorum alveg búin að hugsa út fyrir því. Síðan er náttúrulega líka alveg hægt að stilla verðbólgu töluna neðar. Skilurðu, það verður að hafa hana neðar og sleppa vaxtarákvæðinu vegna þess að þetta hangir saman, sko verðbólga og vextir, þetta hangir saman. Þannig að það eru ýmsa leiðir hægt að fara en grundvallaratriði sem við höfum sagt í breiðfylkingunni er að það verður að vera útsláttarrofi á árunni 2025. Mm. Það er bara algjört líkilatriði að fólk geti, samningurinn geti orðið laus ef að markmiðin okkar eru ekki að nást. En ég tel að það séu sko 90-95% líkur á því að þessi markmið náist nema bara eitthvað mjög óvænt gerist. En til verðbólguspá Seðlabankans núna sem byrtist núna fyrir nokkru dögu síðan, hún gerir ráð fyrir því að á öðrum ársfjórðungi... Við förum nú ekki alltaf inn að trúa sko verðbólguspá Seðlabankans, það er ekki alltaf að gengið þess. Nei, þetta er eiginlega einu tölutur sem við höfum til að miða okkur við. Þar gerir hann ráð fyrir að vaxtastigi verðbólga verði komið niður í 3,6% í mars á næsta ári. Mér séu fyrsta ársfjórðungi fyrir geðum. Fyrsta ársfjórðungi hérna næsta árs að þá gerir Seðlabankinn sjálfur ráð fyrir 3,6% þannig að þá sérðu hvað við erum langt frá því sem að Seðlabankinn er að spá. En það er alveg rétt í aðra. Ég myndi frekar treysta Siggu Kling til að spá verðbólguna heldur Seðlabankar. Nefn eitthvað óvænt gerist, nú 2024, förum fjögur ára aftur í tíman, þá inn á þess tímabili þá höfum við COVID, við höfum Úkraínustríðið, við höfum Grindavík, þannig að það er eiginlega að ganga út ráðu vísu að eitthvað óvænt muni gerast. Ekki glemma VAR. Já, og VAR er þannig að það var 2019 og við vorum nú að gantast með það upp í hjá ríkisvöldar sem er að þessu hópur að En það er nánast í hvert einasta skipti sem að við setjust að kjarasamningsborði sem einhverju mjög alveglegir atburði gerast. Og þið getur ímyndað ykkur núna þegar að byrja að gjósa núna, sko, hvenna var það núna síðast bara þegar flæðir yfir hérna hitaveiturörin og yfir veginn og þetta voru bara svakar, við erum upp í karphúsi þegar þetta er. Og þetta er náttúrulega rosalega sko lamandi að sjá þetta hvernig þetta er og vita hvaða afleiðingar þetta hefur í för með sér fyrir sko 20.000 manns sem búa á þessu svæði. Þannig að þetta er ekki góð staða til að vera í þegar þú ert í miðjum kjarasamningskerfi en svona er bara Ísland skilur og við þurfum bara fjögurra ára. Já. Og markmiðin eru bara byggð á því að öllu óbreyttu þá þróast þetta svona en við getum gett ráð fyrir það að gerist alls konar hlutur á leiðinni. Algjörlega. Eru þið með, hérna, er endurskoðun ákvæði einu svona ári? Já, það er ekki bara þetta endurskoðun ákvæði, það er þið allavega 2-3 sem er þið á leiðinni. Og er þetta þannig að bara automatist þá eru samningarnir úr gildi eða setjist þið þá niður, segjum að VAR falli eða Play eða eitthvað, svo nefnum það ekki, þannig að sem ekki að spá ykkur fyrir. En að eitthvað gerist, einhverju jarðhræðingar eða eitthvað svona áföll, falla samningarnir automatist gildi eða setjist þið niður og það getur verið þannig að launafólk taki þá ákvörðun að kingja þessu einhverju gegn því að fá eitthvað í staðinn. Eins og ég sagði, ef þetta er einhverju atburði sem að enginn hefur áhrif á, þá er ég alveg persónulega tilbúin til þess að skoða slíkt, skilur við, því að þá getur það vel verið að sé hvorki hagur launafólks né atvinnulífsins að segja upp samningum. Það er að spyrja hvort það bara automatist fara úr gildi. En gildin hjá okkur sem við erum að leggja upp með, þá gerist það bara sjálfkrafa. Þetta er bara viðbrað sem kemur bara automatist. Þetta er ekkert að þurfa eitthvað að vera neitt að velta því fyrir sér hvort að eigi að segja upp samningum eða ekki. Það er bara ef að þessi gildi eru þarna, þá bara hefur komið í ljós að markmiðin sem við stemdum að þau hafa ekki náðust og þá bara eru samninga lausir. Og hérna, en gagatir sem ég var að nefna að ef er einhverju atriði sem að enginn hefur tök á að verjast,
að þá gæti það verið eitthvað sem að menn myndu þá bara setjast niður með og ræða sín og milli. En það þurfa að vera töluleg gildi inn í samningnum þannig að það sé alveg óumdeilt að ef að þessi markmið nást ekki þá eru samningalausir. Já, það ekki eins og ef stundu verið að svona rétt áður en að launahækkunin á að koma þá eitthvað boðið að svona vera einhverjum viðræðum. Já, ég gef ekkit fyrir þau fórsvöld ákvæða sem að menn er að belgja sig út einhverjum í einhverja 2-3-4 mánuðum að nú verði samningu sagt upp og menn er að koma fram í fjölmiðlum alveg daginn út og daginn inn, svo gerist ekki neitt. Þetta má ekki vera það. Það hefur stundu verið þannig. Mjög oft. Sko, þeir eru að semja, þetta eru tvíliða samningar en það er þriðja aðilinn, það er ríkisstjórnin sem að hérna spila stóra rullu. Hversu virk hefur ríkisstjórnin verið í þessum samningum? Því að maður myndi ætla það að eins og það hljómar að það voru þetta mjög nærrið í að vera komið samkomulag. Þeir eru búin að ná saman launaliðin. Það eiginlega bara þetta eina atriði þarna í vöxtunum sem að skipti máli. Kannski þetta svona staða, þú nú tekið þátt í milljón samningum, kannski þetta svona staða það sem að lausnin það að ríkisvaldið hérna hefur sambandi við SA og segir hérna ef þið kyngi þessu að þá fáið þið þetta eða eitthvað slíkt til þess að ná þessi gegn. Hafið þið orðið varfið það að ríkisvaldið sé svona virkur aðili til þess að ná þessu samningu fram? Ég spyr vegna þess að hérna til þess að fólki sem kemur þetta borð að flestir upplifa það að ríkisstjórnin sé eiginlega hálf lömuð. Já, ég held að... Geti ekki ákvörðum eitt eða neitt. Ég held að það sem örgulega margt til í því að það er ekkit rosalega gott ástand á ríkisstjórnin heimilinu. Ég held að það sé nú bara liggja alveg fyrir. En ég hef verið í töluverðum samskiptum við sem sagt, stjórnvöld við fórsætisráðuneytið sem að hefur verið að stilla þessu upp. Við höfum átt 2 fundi upp í ráðherrabústað og auðvitað er það alltaf þannig líka Gunnar Smári að það er auðvelt að semja við sjálfan sig sko þegar maður er að stilla upp einhverju kröfum gagnvart sama hvort að roka við sér myndum eða gagnvart stjórnvöldum að þá er mjög auðvelt að semja við sjálfan sig sko að þetta er nást og þetta er nást og þetta er nást og þetta er nást samninga ganga út á það að menn síðan á endanum mætast yfirleitt einhvers staðar á miðri leið og báðir eiga að vera svona þokkalega sátti með það sem er. Og það er nákvæmlega samir að gera gagnvart ríkinu. Ég held að svona með mínum upplýsingum að þá í flestum tilfellum eigum við að vera bara nokkuð sátt með það sem að þar mun koma. Það verða hugsalega þættir þar sem að menn eru ekki alveg nægilega sáttir með. En ég held að svona... Þú talar eins og samlingar því sem næstu í höfn. Ég myndi telja það að þeir séu næstu því að Það geti ekki stranda, þetta sem svo lítið atrið þau bara geti ekki stranda ég held að á endanum sé þetta bara þannig pakki þegar allt verið tekið saman í heilda púlju að þá er ávinningurinn að mínum dómi það mikill að það er eitthvað sem við getum ekkit hérna sagt nei við það er svona mitt mat þetta eru atrið þarna inni ég veit að það er ágreiningur hjá stjórnvöldum varðandi vaxtabætur Þeir eru ekki, það er, ég held að stjórnvöld almennt séu bara á móti vaxtabótum en vonandi verður fundir einhvern lausn á því sem að allir aðilar geta voruð ásóttum með. Ég held að barnabæturnar verði í anda þess sem við höfum verið að tala um. Húsaleigubæturnar munu hérna verða lagfærðar, kannski ekki alveg eins mikið og við reiknum með. Maður áttur að sjá nákvæma útfærsla á þessu þegar að þessu kemur. Það er ekki búið að kynna það fyrir okkur. Ég vil líka segja að samaskapi þegar stjórnvöld er að segja við okkur, við erum að koma hér með marga milljarða inn í þetta púk. Þá segi ég og sagði það upp í ráðherrabústað, þið er ekki að koma með krónin í þetta púk, einfaldlega vegna þess að í fjármálaáætlun þá gerir stjórnvöld ráð fyrir að laun hækki hér á milli 8-9%. Ef að þessi leið sem við erum að fara verður að veruleika þar sem að kostnaðamati er í kringu 4%, þá er sparnaði ríkisins að því í kringu 20-24 miljarda því að þeir eru að greiða 530 miljarda í laun á ári. Þannig að það eitt og sér er búið að kóvera þennan pakka ásamt því að ríkis skulda 606 miljarda í verðtryggðum skuldum og ríkis skulda 1650 miljarda í heildina. Þannig að ef að markmiðin ást að verðbólgan fer hér niður
þá verða verður hækkun á skuldum ríkisins á verðtryggðum skuldum mun minni ásamt því ef vextir lækka líka að þá verða vaxtagjöld ríkisins umtalsvert minni gleymum því ekki að ríki að borga yfir 100 milljarða 100 milljarða í vaxtagjöld á ári sem ekkert smáraði sem bara ekkert langt frá því sem að kostar að reka Landspítalann þannig að það mikill ávinningur fyrir ríkið að vaxtakjör hér og vaxtagjöld lækki og það nákvæmlega sama og við erum að berjast fyrir að það að lækka vaxtagjöld okkar félagsmanna þannig að við náum að auka ráðstöfunartekjur þar við getum tekið líka fyrirtækin sem að skulda 3000 milljarða 1% lækkun vaxta því 30 milljarða sparnaði fyrir fyrirtækin Íslensk heimili skulda 2980 milljarða þannig að 1% lækkun vaxta hjá þeim eru rétt tæpi 30 milljarða líka Þannig að hér gríðarlegan ávinning fólkin í því að ná niður vaxtastíðinu, ekkit bara fyrir heimili og fyrirtæki, heldur líka fyrir ríkis og ég tala nú ekki fyrir sveitafélög sem skulda ef ég mann þetta rétt 523 milljarða. Ég spurði hvort að þú hefur fyndist eins og ríkisstjórnin væri í svona ákefð að reyna að ná þessum samningu saman. Ég held að ríkisstjórnin sé... Eða er hún bara að býða? Ég held að sé svona fullur vilji... hjá forsætisráðherra og ríkisstjórninni fyrir því að þetta verkefni takist því að það eru allir sammála það að ef þetta verkefni tekst að ganga frá hófstiltu kjarasamningum sem að leiða að það verkum að þessi markmið nást þá sé í því fólkin mikið gæði fyrir samfélagi í heilsinni og það eru allir sammála mikilvægi þess að það takist en takt þetta reynu mér finnst þetta vera svona dálti svona prófraun á það líka á samfélagi í heilsinni því að nú erum við að fara í þessa vegferð og við erum að sýna vel á spilin hvað við erum tilbúin til þess að gera til að axla okkar ábyrðin að gæsalappa það verður fróðlegt að sjá hvernig aðrir aðilar í íslensku samfélagi munu axla sína ábyrð og það dálti prófsteinn sem fólkinni því, þess vegna þurfa þessir varnaglar að vera sem að lúta þessum uppsagnar ákvað. Það eru varnaglar í samningunum við SA, en samningunum við SA eru bundnir því að ríki komi með, eins og við fórum hérna með áðan, að það ekki hægt að taka svona litlar launahækkanir til hérna láttekjufólksins nema að koma eitthvað á móti. Og þú skrifar undir og Sigríður Margrét. Ætlar að gera það bara upp á good faith að ríkisstjórnin standi við eitthvað? Því meina því ríkisstjórnin og meira þessi ríkisstjórn hefur svikið þig í samningum áður. Nei, og það ekki bara það heldur, yrði líka forsendu ákvæði varðandi fyrirheit stjórnvalda. Ef það verða einhverir þættir. Þannig að samningur tæki ekki gildi fyrir en að ríkisstjórnin búið að skaffa þetta? Eða fellur úr gildi ef að ákvæði sem á að taka gildi kannski á einhverjum x mánuði, ef að það kemur ekki inn, þá bara samningur úti. Við erum með fórsvöld ákvæði varðandi fyrir eitt stjórnvalda. Hver afstaða SA til þessa ákvæða? Að samningur raunverulega festi stjórnvöld í ykkur tiltekinni stefnu? Ég held að... Þau vilja ekki að þessi gert gákvært Seðlabankanum? Ég bara velta fyrir mig hvað þau vilja að gera gákvært ríkisstjórn Það hefur svo sem ekki reynda þetta ákvæði því aðal ágreiningurinn hefur snúið Seðlabankan fyrst og fremst skilur þannig að það er ekki almennlega að ég vera að reyna þetta því að fórstönda ákvæðin eru nokkur skilur en hérna við erum ekki farin að fara að þessu ljóni. Já, ég var að velta að vera með hvort þetta væri eins og pólitísk afstaða að SA væri ósátt við það að í kjarasamningum yrði mótuð raunverulega stefna stjórnvalda í málum sem ekki tengjast launalið eða kjörum á vinnumarkaði. Ég held að það sé nú bara þannig að eðlimál sem samkvæmt verður aðkoma stjórnvalda ætið að vera af kjarasamningsgerð þú getur ímyndaðir hvernig og hefur verið það í gegnum tíðina en ég bara, þú þekki líka þessa afstöðu sem að má heyra inn í SA og þeim svona stjórnmálarmi sem að þeim fylgir sem að eru bara ósátt við það að Vilhjálmur Birgisson sé að setja þetta samningu sem eiga snúast bara um kaupgjald og sé fyrir hann að semja vaxtabætur og barnabætur og húsnæðistefnu og vaxtastefnu Seðlabankans og guðmet okkar Þetta er bara hlutverk verkalýðshreyfingarinnar Ég veit að þú veist þetta, en við vitum andstæðunar á móti. Ég algjörlega þar og rökin eru bara einfaldlega þegar hvernig liti íslensk samfélag út ef að verkalýðshreyfingarinn nýti ekki við. Ég held að menna þetta bara að skoða allt sem að verkalýðshreyfingin hefur áunnið
sem að löggjöfin hefur tekið inn til sína, sama hvort það fæðingarorlof eða orlof eða hérna, rétti til út af uppsagnarfresti og vinnulöggjöfin og allt þetta. Þetta eru allt atriði sem að verkalýðshreyfingin hefur barist fyrir og hefur síðan orðið á lögum. Þannig að ég held að það segir sig sjálft að og varðandi barnabætur og allt þetta verja þessi grunnkerfi okkar, það bara verkalýðshreyfingin sem getur gert það í raun og veru. Oft á tíðum sitja þessar upphæðir algjörlega eftir vegna þess að þeir fylgi ekki verðlagi. Það okkar að fylgjast með því og benda á það, heyrðu þessi hlutir ekki lagi. Og það okkar hlutverk að beita síðan okkar tækjum og tólum til þess að knýja til þess að þessi hlutir séu lagaðir. Og trúðu mér, þeir eru ekki lagaðir nema fyrir atbeina verkalýðshreyfingarinnar. Það bara þannig, það bara mitt mat. Þannig að ég vísa öllu svona algjörlega til föðurhúsanar. Hörðu, nú þið búin að lýsa samningana áraugurslausa og það forseta þess til þess að þið getið búið til ykkur aðgerða. Eitthvað að félagunum byrjuð að undirbúa það? Ég, sjálfsagt einhverju farnir að skoða svona möguleika á því með einstaka hópa og annars slíkt. Ég held að það liggi alveg fyrir. Ég held að við séum samt öll sammála því að við eigum þá vonu brjósti að við getum sest aftur á samningaborðinu. Og þessi óbilgirni samtaka atvinnulífsins hvað varða þessi forsetaákvæði að þau íti því til hliðar og skilji okkar sjónamið því að mér finnst það alveg með ólíkindum og hef aldrei tekið þátt í því að það skuli stranda á forsetaákvæðum. Ég hef bara aldrei tekið þátt í því þessi 20 ár sem ég hef verið það hefur strandað á launaliðnum fyrst og fremst í gegnum tíðina en að strandi hér á okkur forsetaákvæðum Það mér algjörlega hulir ráðkata. En það raumlega eftir að býða til því að ríkisáttar sem eru hringið í því og já, bóðið í því. Já, ég er í raun og vera að býða bara eftir því að það kveikni ljósin í höfði fulltrú á samtaka atvinnulífsins. Hvað er það langur tími sem að þið gefið þeim? Ég er að horfa á þessa viku að þetta fólk átti sig á því að þau bara gerðu mistök. Það þarf að tala sig niður á lausnir, það þarf að hugsa í lausnum og koma með hugmyndir, hvernig getum við leist þetta í sameiningu, hvernig getum við hugsanlega mæst eitthvað starf á miðri leið, þannig að báðir aðila geti orðið ásáttir. Ég held að þetta sé bara fólki að eiga samtal og tala saman og finna lausnir, kom ekki með einhverjar hugmyndir sem eru algjörlega út úr öllu korti, ég tekið sem dæmi, að þá átt að vera uppsagnar ákvæði eftir 3 ár, Ég meina, ég upp að við vildum við gera samning til 3 ára, þau gerðu kröfum að þetta er í 4 ár. Ég viss að stjórnvöld voru líka horfað aldrei til 4 ára til að styðja betur við það sem þau voru að gera og koma svo með og segja, heyrðu, þið getur fengið uppsagnar ákvæði eftir 3 ár. Það er eins og við lögðum til að samningun ætti að vera jafn langur í upp að við, þannig að þetta er ekki vinnubröð sem að ég get sætt mig við. Ég get sætt mig við að á árunni 2025 að við færum til þessa dagsetningar, mars og júni, getum fært aðeins lengra til en uppsagnar ákvæða á árunni 2025 verður að vera. Því að á næstu 15, 16, 17, 18 mánuðum munum við sjá hvort að þessi markmið sem að við erum að stefna náist eða ekki. Og þó að samningur sem til 4 ára þá er kannski þessi tilraun er kannski bara til 1.5 árs. Því ef hún er ekki byrjað að virka þá að þá eru samningur búnir. Þá er einhverjir sem ekki er að taka þátt og þá eru einhverjir sem er að svindla á því sem við erum að gera og þá verðum við að hafa þannig varnagla að okkar fólk geti komist á út úr slíkum aðstæðum. En mér heyrðist þú vera svona frekabjastin á því að þið farið að ræða saman aftur svona helgina eða næstu viku og við getum verið komið samning kannski eftir 10 daga. Ef ég væri hinum með við borðið, þá myndi ég náttúrulega í fyrsta lagi að með það sem við erum að leggja til. Þú sagðir áðan að maður getur aldrei sami fyrir hinn. Nei, það er eitthvað alveg rétt. Ég segi bara með það þann samningsvilja sem við höfum sýnt til að ná þessu markmiðu því við erum að horfa á heildarmyndina. En það sem að við erum að leggja á herðar atvinnulífsins er bara eitthvað sem að ég hef aldrei tekið þátt í að leggja fram á þeim. Og aldrei bóðið þeim í aftur gullin tilbúð. Aldrei. Ég ætla bara að vera alveg heiðalegu með það. Og þetta er síðan skiptið sem að gera þetta. Algjörlega. En þetta er tilraunina virði því að ef þetta tekst, þá munur ástöðuna tekið fólks, ekki bara lágtekið fólks, heldur líka millitekið fólks, ávinningur verður bara umtalsett meiri. En til þess að það gerist,
þá þarf þetta að takast. Erum, Viljómur, takk fyrir að koma hingað og gangið vel. Takk. Erum, við setjum hérna áfram og höldum áfram að reyna að skilja samfélagið sem við lifum í og heiminn næsti kafli eftir augnablik. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eblingarfólki en öðrum á vinnumarkaðnum. Hvernig getum við réttlætt það? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Félagar og forvitnir eru velkomnir í sósialista kaffið alla laugardaga í Bolholti 6 klukkan 11:30. Tökum pásu frá kapitalíska hversdeginum og njótum góðra stunda með félögum okkar.